Mellè labu èsabâ' ka Honda. Mon ghi' ngodâ, ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda. Mon bâdâ, mènta'a saprabân. Seraut wajah tampan, sungguh mempesona. Padâ ghâmonyè kuntilanak sè aghellâ'. Èngghi. Ta' ambu sakalè stereo. Arè. HP. Nyongngo' sèra? Iyâ, Valen. Cang bâdâ sè binè'. Valen nèko. Valen. Kakè Valen sadhâjâ ro. Mon bân Valen, bânnya'an ghulâ apa lagu? Tangan dan bibir memang sungguh terlalu. Sadhâjâ ro. Laguna ngangghuy tip, tip ngangghuy kaset, pan sèttong lagu. Marè èpoter terro èpoter polè, pamaso' ghâlem sarong ro, Bu. Yen dâjâ. Ngangghuy baterè. Lebur mon baterèna tadâ' setrum, makè tip apa monyè gendruwo. Kapan baterèna lo' kowat, ro? Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas ta' kowat baterèna. Bila hujan turun tergugah. Ella ko' ngartè. Sampèyan sè entar jiyâ ghu kèng niat ngajhi, jhâ' kèng penasaran. Jhâ' ghulâ kapan lebur, kènè' ko'. Arapa? Jhâ' sè kènè' karo bhungkana ko'. Toraè, toraè. Mon bhungkana kènè' tèngghu buwâna, Bu. Semangka, semangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rattilil Qur'ana tartila. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ma' ojhân kaè rèng ojhânan nèka. Budiyân dhiddhi', ya. Bhunten. Pon, pon. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân malem mangkèn ètakdir tapangghi apolong asareng, meskipun dâlem kabâdâ'ân lep-cellep. Tapè makè cellep mon la akè'-tèkè' dâi anga' kèya. Dinah la bhândhi kè'-nyalèkè' dâi. Samoghâ'â celleppa kabâdâ'ân mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bi' Allah terros èpacelleppa sampè' ka akhèrat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso' sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ. Dhâr dhuli matè. Bocah terro maso'a sowarghâ kakè, Bu? Hah? Oh, njaluk terro? Oh, ka sowarghâna terro, kèng matè lo' endâ'. Èpamaso'a dhi'-odhi' dâ' iyâ, Bu. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rè mè' dâjâ? Shalawat bân salam mandhâr tèbâ'â dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, sadhâjâ sè hadir mandhâr ollèya syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Tor jhughân, karna malem mangkèn nèka termaso' khatmil Qur'an, samoghâ'â ghulâ bân ajunan padâ'â ollè rahmat, padâ ollè syafa'at dâri Al-Qur'an. Mangkana, torè du'a areng-sareng, angka' tanangnga, ghi. Allahummarhamna bil waj'alhu lana wa nuran Allahumma dzakkirna nasina minhuma warzuqna. Ana wa atrafan waj'alhu lana ya rabbal alamin. Èartèna, ma' lè onèng artèna sampèyan ghi. Allahumma, adhu Pangèran kaulâ. Irham, bellâsa ajunan Towan, bellâsa bânnè sèrra ajunan Pangèran, na dâ' kaulâ sadhâjâ bil Qur'an kalabân sabâb. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mènta ka Allah, "Ya Allah, bellasaghi kaulâ, kanèserrè dhân kaulâ bil Qur'an, kalabân sabâb Qur'an." Tapè sè mènta bellas ka Allah nèka mon Qur'anna èbâca. Mon ta' toman ngajhi, jhâ' mènta kabellasè marghâna Qur'an. Alhamdulillah, pada malam hari ini terlaksana khutmil Qur'an. Sè artèna, pottrana ajunan sè bâdâ è mosolla Majma'ul Hasanat, ka'dinto ampon sudah menyelesaikan, ampon malastarè pamaosan Al-Qur'an dâri sèttong juz otabâ juz 1 sampè' juz 30, mandhâr terros èparèngè istiqomah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mènta ka Allah, "Ya Allah, dhân kaulâ kabellasè kalabân Al-Qur'an, kanèserrè kalabân Al-Qur'an." Sè mènta kabellasè bân kanèserrè, kaulâ bân ajunan sè ngajhi. Mon sè ta' ngajhi, para rabu, jhâ' mènta kabellasè sabâb Al-Qur'an. Dhâddhi macana Al-Qur'an, mè' acerrèng pan ètegghu' cèthagghâ. Mik. Mon manjheng jhâ' ajhân, Bu. Mon akemmè pendhâna. Tako' rembi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, tèngkan lo' pa-apa, makè akemmè ajhâng cambur polana becca kabbhi. Bâ makè akemmè ghu ètemmo palèng karo wanga' po kang ngarè tangèn. Napa? Ojhân. Cellep. Napa sampèyan jhâ' makè ghulâ cellep kèya? Mon jhân-ojhân nga' nèka bânnè karo sampèyan makè ghulâ ghâr molèya. Napa? Iyâ makè kèbâ adâ' remma'a, Ka'. Adâ' pa' ghellâ' Kebun Tèmor jhân-ojhân ceramah ghulâ. È dhaèra Terra'. Marè dikasap dhuli ngallè, kadhâ' tako' ta' nyapo' kanto nèka, ebbanna mobil kadhâ' ngebbut haram dâgâ bunter. Hah? Mon ta' bunter ta' dâpa'. Nyo, cang sapa? Yâ, jhâ' bâdâ loncong dâpa' kèya rèya. Bâh, Ban eksavator ro kan loncong, yu. Bâ ta' iyâ, lè. Lè, ban eksavator, onèng eksavator, sampèyan. Kan banna loncong, jhuwa. Yâ, dâpa' rèya makè loncong. Cermet, paè kala-kala ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, kabellasaghi dhân kaulâ kanèserran kaulâ bil Qur'an, kalabân sabâb maca Al-Qur'an. Waj'alhu lana imama. Bân padhâddhiyâghi Al-Qur'an nèka imamma kaulâ sadhâjâ. Ya Allah, jadikanlah Al-Qur'an sebagai imam. Artèna Qur'an nèka padhâddhiyâghi bhârâng sè ètoro' bi' kaulâ ajunan. Karna bânnya' akhèr mangkèn para rabu, orèng nèka maca Al-Qur'an, tatapè makè Qur'anna èbâca, tapè Qur'anna ta' ètoro'. Bâdâ napa tadâ'? Èbâca mon èbâcana kèng ta' ètoro', sè jhungsara'an polè. Salala ta' ètoro', paghi' ta' èbâca. Tapè è ka'dinto alhamdulillah, nèka ampon hatam pottrana ajunan. Berarti pottrana ajunan ka'dinto neng mosolla Majma'ul Hasanat, ngajhi para rabu. Insyaallah kalabân ngajhi ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan bukan cuma membaca, tetapi jadikanlah Quran sebagai imam. Kaulâ bân sampèyan budiyân ketika matè kan bâdâ ennem pertanyaan, ta' ènggi? Ènggi kan? "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka." Operator, bass nyo'on korangin, ihu nyo'on korangin. Kemma operator? Oh, iyâ, dâ'. Bass nyo'on korangin. Cek, ihu nyo'on korangin polè. Ihuna nyo'on korangin. Ma'lè sowara ghulâ ta' lembu'. Ah, saè nèka. Karè bassa, bassa korangè dhiddhi', napa na? Ihuna korangè dhiddhi' aghi'. Cek, cek. Ah, saè tor sakalangkong. Dâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Becca bengkong, Bu. Iyâ, pong jân-ojân nyanyi India pola teppor kelap ghulâ marèn. Iyâ, nyanyi Laila. Oh, kapan nyanyi ya, nga'? Terro anga', Lè'. Mon pan cellep ènyanyi'i, anga' adâ' rèng juwâl kopi, juwâl lagu bhâi. Apa ta' iyâ? Mon pa orèng kapanè lagu, ya, anga', ta' kèra juwâl kopi, palèng, "Seraut wajah tampan, sungguh mempesona." Padâ ghâ monyè kuntilanak sè aghellâ'. Napa? Janda. Mellè labu èsabâ' ka Honda. Mon ghi' ngodâ, ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda. Mon bâdâ, mènta'a sè parabân. Kè'-lakè' akopa' dâ' emma'a kakè jâ, Ka'. Kan dâ' janda parabân akopa' sakalè, penthong sakalè bi' ko'. Sapa sè èbhâjângngaghi nèka? Adâ' la becca kabbhi la nèko la. Mon ghellâ' ta' èlama'è kapan? Bânnè bucon ya, Ka'. Ini namanya keturu. Èrèken nyagu syukur ko' bi' ko'. Jhâ' tok-tok ngara. Apa jhâ' col-ocolan mon pas buru, sapa sè mèghâ dhâggi'? Col-ocol. Pon, coba. Orèng nèka mon matè kan pertanyaan, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka." Pasèra Pangèranna sampèyan, pasèra nabbhina sampèyan, ponapa imamma sampèyan? Imamnya ditanyakan. "Sèra imamma?" Jawabanna mon ètanya'aghi, "Wa ma imamuka?" Siapakah imammu? Maka jawabanna, "Kaulâ bân sampèyan imamku Al-Qur'an." Dhâddhi, kaulâ bân ajunan nèka sè ètoro' Al-Qur'an, para rabu. Kenapa kok nggak ikut ulama? Jawabannya yang menjadi imam kenapa bukan ulama? Karena ulama ka'dinto bâdâ napsona, mon noro' orèng, orèng bisa kalèro. Kèng mon Qur'an, para rabu, sè ètoro', makè sampè' bilâ'â saos Qur'an ta' kèra toman sala. Fungsinya ulama untuk menjelaskan Al-Qur'an, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' sala paham è dhâlem ngartè'è Al-Qur'an. Makana kodhu ngangghuy èlmo, para rabu. Dhâddhi, mon imamma nèka Qur'an, la ulama, ulama sebagai penjelas daripada Al-Qur'an. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan terro onènga imam sè nyama Qur'an, ma'lè ta' sala, maka kodhu lèbât ulama. Sehingga ulama sè bâdâ Qur'anna nèka noro' molja kèya. Gara-gara Qur'an nèka molja, ulama sè è atèna bâdâ Qur'anna nèka noro' molja. Mangkana kaulâ bân ajunan mon bâdâ ulama lèbât èpakon manjheng. Dalam kitab-kitab fikih èdhâbuwâghi, apa-napa kaulâ bân ajunan ketika bâdâ ulama mè' èpakon manjheng, ca'èpon ulama qiyasan 'alal Qur'an, èpadâ'âghi kalabân Qur'an. Orèng nè mon bâdâ Qur'an èsonnattaghi manjheng ta'dhiman wa takriman lil Qur'an, karna amoljâ'aghi Qur'an èpakon manjheng. Maka mon bâdâ ulama lèbât èpakon manjheng jhughân, karna è atèna ulama nèka bâdâ Qur'anna, para rabu. Jelas? Pa'-napa'a saos mon la apolong bân Qur'an nèka molja. Napa'a saos, napa-napa polè orèng ngajhi Qur'an ta' moljâ'â. Napa-napa polè orèng è atèna bâdâ Qur'an ta' moljâ'â. Kolè'èng sapè, Bu? Kolè'èng sapè èghâbây kolè'èng Qur'an? Kan bâdâ kolè'èng Qur'an, mon Qur'an kona, nèka sè èghâbây kolè' nè kolè'èng sapè. Èbundu' bân kolè'èng sapè. Kolè'èng sapè nè mon èghâbây bundu'èng Qur'an, makè la kolè'èng sapè. Pan marè ngajhi èciom, padahal kolè'èng sapè. Kèng mon apolong bân Qur'an makè kolè'èng sapè bâdâ polè kolè'èng sapè, apolong bân hadra'an, kajun bunter, bân anyanyè ètapok, dè. Bân anyanyè èsantap. Sèttongnga èciom, sèttongnga èsantap. Napa bhidhâna? Kancana sala, Bu. Mangkana kanca nèka bahaya. Bhender. Mangkana, "Falyanzur may yukhalil." Kaulâ bân ajunan mon akanca nèka èpakon tèngalè ghâllu, jhâ' kor-mokor akanca. Orèng nèka napa cang-kancana. Orèng nèka mon toju' bân malèng, makè lo' ètangkep polisi, ècurigai orèng. Orèng nèka mon toju' bân kèyaè, makè ta' èberri' berkat, èangka' è ghedhâng. Kèyaè ghi' lo' nyambu' sè noro' abi' tello'. Iyâ, Bu. Taghi. Orèng nèka mon apolong bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè. Orèng nèka mon apolong bân rèng bâr-obbhârân, makè ta' èkello', anga'. Ameng. Ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mènta ka Allah, "Waj'alhu lana imama," ya Allah, jadikanlah Quran sebagai imam. Bukan cuma dibaca, tapè bisa èamallaghi. Ca'èpon Al-Qur'an, "Wa la tajassasu," dan janganlah suka mencari-cari kesalahan orang lain. Jhâ' bur-lebur nyarè salana tatang. Sè aghellâ' rè tersangka kabbhi rè. Mon dhi', kakè tao, Lè'. Ngandung. Bâdâ sampodhâ, yâ. Arè, entar kabbhi orèng arè. Ta' ollè. Ta' ollè ampo san-rasanan jhubâ'eng tatangghâ ghi, Bu, ghi. Tapè jhâ' mon Indonesia nèka paèghâbây ghângan, jhâ' lambâ' sampè' bâdâ laguna, "Bisik-bisik tetangga." Mè' pas ajhân kakè. Mengapa engkau harus menyimpan? Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Iyâ, mè' pènter sè nyalkèt ka bâgiyân bu-ibu, Bapa', nè. Jhâ' lakè'an è dissa' ghâreng-ghâreng nyalkèt nga'-tengnga'an. Iyâ, anga' mon èla' dhiyâ, Ka'. Abâ' bulla' mon sampè' nyeddhing dâ' iyâ. Sènga' kaloncot tanangnga, jâ. Tongghâlla. Iyâ, makè tongghâlla jhâ' raghâ èla' dhiyâ. Tako' ngokos. Jhâ' dâ' emma' arèya. "Waj'alhu lana imama," jadikanlah imam. Maka Quran itu jangan cuma dibaca, tapi harus diikuti. Kata Quran, "Wa la tajassasu," jhâ' bur-lebur nyarè salana orèng laèn. Jhâ' ampo arasanan, mon tatangghâ bâdâ andi' aib, mon tatangghâ bâdâ andi' kalèro, tèghâl jhâ' lân-pajhâlân ka orèng. Pola sampèyan onèng cokop sampèyan, ngghi? Paham? Tapè kan ghulâ bân sampèyan mon nemmo tatangghâ andi' kasus, pas ta' èkacarèta, jhâ' bibirrè ghâtel, Bu. Ghâtel. Mon ta' arasanan, ngghi? Allah. Dhâri sapora bi' Allah, Bu. Kènga'è, kènga'è. Orèng arasanan tatangghâ sakalèyan nèka dhusana lebbi rajâ ètèmbhâng azina 37 kalè. Arasanan tatangghâ sakalèyan. Kèng ta' langkong jhâ' sala paham. Sampèyan pas ngoca', "Oh, iyâ, mon dhiyâ kana' mayu ambu sè arasanan." Azina 36 kalè, Bu. Panitia, pamolè nèka. Nèka pamolè, sè ngettek bâbân terpal nè. Ri, Ka' Ri, molè Ka' Ri. Molè. Duh, lè setengah jam lah. Sè dâ' remma, yâ. Yâ, rowa ceramah samalem, kok. Nyang kuwek-kuwek engko' bi' kok. Wah, samalem èro jhâ' tèdung. Mon samalem èro jhâ' tèdung, jhâ' ngonjhâng orèng, ngonjhâng dèsel, jo. Aja maka sampè' maghrib ta' kèra ambu, dud, dud, dâ' iyâ ghu-lagghu. Ha. Sampè'. Ella kok ngartè. Sampèyan sè entar jiyâ ghu kèng niat ngajhi, jhâ' kèng penasaran. Jhâ' ghulâ kapan lebur, kènè' kok. Arapa? Jhâ' sè kènè' karo bhungkana kok. Toraè, toraè. Mon bhungkana kènè' tèngghu buwâna, Bu. Semangka, semangka. Apa? Enjâ' mon binè' karo lakè' ngetthok sè pamolè bi' ko'. Dhâddhi bâgiyân kè' lakè' jiyâ molè kabbhi karè nè'-binè'è. Dhâggi' mon la karè binè' kabbhi, wa-towana soro molè karè dhâng-ngodâna dâ' iyâ. Jârèya kèng nyeggu cè' bhughâng engko' bi' kakè. Kakè, Nal, molè, Nal. Nah, molè. Oh, si Nal nèko bujang. Ghi' ta' abinè. Mon 2026 ta' abinè, palakè'è bhâi. Èman tèmbhâng penganggur, kan. Alakè bhâi. Iyâ, alakè bhâi. Adhu, sè roda enna' kala èko. Ètangtang haram mon engko' toron haram. È roda enna' kala èko. Ka' Nal. Ka' Nal. Saya hitung pada hitungan ketiga. Kalau tidak hadir, saya nyatakan gugur. Satu. Roda enna' kala èko. Toron, toron, toron. Pon. Dhâddhi, sènga' apa? Oh, ya wis deh ya kok. Dimma polè, tolè ka attas, mara ghentang kok dung-tèdungan sakalè. Teppa' ghârèng apa dinna' rè? Cè' cermet, cermet dinna'. Waduh, rèng acara apa di bâbâ? Ca' tolè ka laotto. Sè nyoro neng è dâjâ sapa kakè, Bu? Masa kok acara Bapak Ibu hadirin yang saya muliakan, dâ' iyâ kok acara dâ' iyâ. Oh, pacè' cermet, ah. Pon. Allahummarhamna bil Qur'an. Ya Allah, kabellasi sadhâjâ sè hadir bil Qur'an, sabâb Al-Qur'an. Amin. Tapè, è bâdhina polè, bânnè karo mènta kabellasi, kodhu bâca Qur'an, namong ta' èbâca ta' kèra èkabellasi. Bil Qur'an nèka sabâb Al-Qur'an, berarti dâtengnga rahmatta Allah nèka sabâb Al-Qur'an. Qur'an nèka dâteng rahmat, madâteng rahmat kalabân cara ponapa? Èbâca. Mangkana sampèyan mon bisa ngajhi bân marè abhâjâng, siap napa ta' siap ngajhi bân marè abhâjâng? Siap napa ta' siap? Dan kaulâ selalu madâpa' setiap pangajiân, kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi nèka kan duwâ' sabâbbhâ. Sèttong, ta' temmo enga' sè ngajhiyâ. Kaloppaè. Karna sè ètegghu' nèka. Nè. Èngghi. Ta' ambu sakalè stereo. Arè. HP. Nyongngo' sèra? Nyo, Valen. Cang bâdâ sè binè', Valen nèko. Valen. Kakè Valen sadhâjâ ro. Napa? Abbâ. Kaulâ nèka mon ngajhi ta' tao kaulâ. Mon hadis bân ayat ta' onèng, kèng mon lagu. Mon bân Valen bânnya'an kaulâ apal lagu. Enjâ' ta' yo cola ko'. Èrè kena'-kena' TK ko', soro nyanyi India, India ongghu dâ' iyâ. Kuc-kuc hota hai dâ' rumah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi carana, kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi nè duwâ' sabâbbhâ. Nomer sèttong, ta' temmo enga' sè ngajhiyâ. Nomer duwâ', terlalu sibuk kaulâ bân sampèyan mangkèn. Sibuk karebbhâ dhibi'. Bhender? Aghâr sibuk. Maka kaulâ madâpa' ka sampèyan. Sè ta' ngajhi kaulâ bân sampèyan ghârâ-ghârâ duwâ'. Kaulâ mangkèn ngabâlâ'â duwâ' cara ma'lè kaulâ bân sampèyan pagghun ngajhi Qur'an. Kèra-kèra dhâggi' siap ètoro' mon ghâmpang, ghi? Dâ' iyâ, Bu'. Perhatikan. Hah? Oke. Ya, mon ketua panitia ta' nèng panglo. Bâh, tako' berkat ècondhât, yu. Ta' èbâjâ rè ko'. Nyangghu ngala' derrep ko' dânnang. Kaulâ nèka pangajiân lèma kalè ta' èbâjâ, Bu'. Ta' èberri' pèssè. Kaulâ nyangghu nyarè pèssè, bi' sampèyan. Kaulâ nèka mala man-kamman, sapora ghi, tako' nyangghu sombong bi' sampèyan. Kaulâ bân pangajiân man-kamman, nèka pan molè ka sè orèng ètabângè amplop, haram èbuwâng kabbhi amplop jiyâ bi' kaulâ. Hah? Hah? Iyâ, bhâi buwângnga bân pèssèna cè' bânnè na'-kana' bhughâng, kok. Yâ, enten ta' parcajâ sampèyan. Masa' makè ta' èberri' pèssè ta' apa? Jhâ' berri' mangkèn. Jhâ' berri'. Haram molèya, kok. Ini ghu padâ ente' adinna. Oh, udah tahu. Kèng ètora'na bâdâ bhungkana apana dinna' bhungka. Pon, èdingngaghi. Kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi Qur'an nèka duwâ' sabâbbhâ. Nomer sèttong ta' temmo enga' sè ngajhi, yâ. Nomer duwâ' terlalu sibuk. Maka sanèka mangkèn. Sampèyan è ka'emma ruku bân sajâdâna èghulung, maka di tempat itu sampèyan dikasih ketthuk. Iyâ, ketthuk. Nèka ca' Madhurâna ketthuk. Kalau bahasa Indonesianya, kaduk. Jhângka' èko kaduk. Kan sanèka. Kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi kan ghârâ-ghârâ ta' temmo enga'. Kamera, tolong sesuaikan. Mon ghulâ toju', pas manjheng kamera ta' noro' èlang cèthak tadâ' rèya. Wis, marè apa noro'? Oh, ya wis. Bapak. Sanèka nè. Dhâddhi è ka'dimma sajâdâ bân ruku' èghulung, maka sampèyan nèka èberri'i katthok Qur'an, jhâ', Bu'. Jhâ' sabâ' è attas. Mon sabâ' è attas nèka sè ngajhi tekkè' bân cekcek, ro. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kala ta' ngajhi polana ta' temmo enga'. Mè' ta' enga', Qur'anna ta' paddhâng katèngal. Maka carana, sampèyan è ka'emma sajâdâ bân ruku' èsabâ', nèka berri'i katthok sè tèngghi. Mon ta' andi' katthok, sampèyan nyarè bâddhâna Sarimi, ro. Sabâ', Qur'anna nèka bi' sampèyan pas sabâ' è attassa katthok nèka, lho. Dhâddhi sampèyan setiap abhâjângnga pastè ngatèla' ka Qur'an. Mon la ngatèla', pastè enga'. Kan ghi' bhuru sè lo' ngajhi kan ta' temmo enga', kan? Mè' ta' temmo enga', Qur'anna ta' paddhâng, karna Qur'anna sabâ' attas lumari. Mangkana sampèyan coba mangkèn kè, è dimma Qur'anna ghu ta' èlang. Jhâ' karo ghi' pasa'an sè ngajhi. Apa èbâ' è sasaka, apa èbâ' è dimma? Apa attas lumari? Maka ghendhâghi sampèyan palèman, Qur'anna nèka sabâ' è attassa katthok bi' sampèyan, sajâdâ bân ruku' èghulung è ka'dinto. Èyèddi'ing berri'i katthok, è attassa katthok nèka Qur'anna sabâ'. Sehingga setiap abhâjâng, mon la Qur'an bâdâ è adâ'na, pastè ngatèla' ka Qur'an. Mon ngatèla', pastè enga' ka sè ngajhiyâ sampèyan. Mertung. Nomer duwâ', kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi nèka kan ghârâ-ghârâ marghâna sibuk, aghâr, aghâr mangkata, aghâr alakowa, sunto', tako' ta' nyapo', kan sanèka kan? Kaulâ bân sampèyan mèkkèra ngajhi nèka kan kodhu ngajhi salèmpèr, kodhu ngajhi samakra'. Ghân mangkèn obâ, ngajhi nèka ta' osa salèmpèr, ta' osa samakra', bârâmpa? Saayat. Dhâddhi bân marè abhâjâng saayat. Mon saayat, ma' sampèyan ghi' andi' alasan aghâr, jhâ' la nèng saayat. Tako' ta' nyapo', saayat, ngajhi nèng saayat. Bân marè abhâjâng saayat. Mon sampèyan bân marè abhâjâng saayat, berarti saarè samalem sampèyan ngajhi lèma' ayat. Berarti ketika 10 arè 50 ayat, kapan sabulân tos 50 ayat ta' èghâressa. Saayat. Ma' sampèyan ngoca', "Engko' cè' aghârra." Nèng saayat, Bu', tèghâl nèng saayat. Sè pentèng bân marè abhâjâng jhâ' kaloppaè. Nèng saayat, jhâ' nderjâghâ mon ta' tèghâ Qur'an nèka èbâca. Dhâggi' marè bhâjâng sobbhu lagghu' sampèyan, toro' dhi Al-Baqarah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. صدق الله العظيم. Sobbhu rèya. Dhâggi' marè dhuhur, jhâ' jâgâ mon ta' tèghâ ngala'. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. Kè ngoca' aghâr mon nèng dâjâ. Enga' tang binè kakè, Bu'. Terros lanjut. Anèka. Tulis 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan, kan ghulâ bân sampèyan kala ta' ngajhi. Polana mon ngajhi kodhu sè makra', kodhu sè lèmpèr. Abâ' aghâr. Èngghi ta' ngajhi sampèyan. Coba ghân mangkèn obâ, ta' osa sè lèmpèr, ta' osa sè makra', ta' osa sè mowa. Saayat, mon saayat pastè bisa ngajhi ghulâ bân ajunan. Bân marè abhâjâng, tèghâl, saayat saos. Pola tempona nang-tennang dhâggi' tambâi pabânnya'an, paghenna' sè lèmpèr, paghenna' sè makra'. Mon tempona sampèyan aghâr, saayat saos. Tèghâl makè sakonè', kèng mon ta' bu-ambu para rabu makè sakonè' ghulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal dâpa' bit-abidhâ. Èngghi napa bhunten? Ghulâ bân sampèyan ngajhi-ngajhi buru kassa. Insyaallah kapan andi' kompoy tello' hatam Qur'an. Mangkèn ghulâ bân sampèyan bâdâ sè andi' kompoy empa', bâdâ sè andi' kompoy lèma'. Dâteng polè. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ulangi. Allahummarhamna bil Qur'an. Ya Allah, kabellasaghi sadhâjâ sè hadir bil Qur'an kalabân Al-Qur'an. Tapè ca'èpon ghi' bhuru, sè mènta bellas ka Allah bil Qur'an kalabân sabâb Al-Qur'an, artèna ghulâ bân ajunan kodhu ngajhi. Kèra-kèra siap napa ta' siap ngajhi bân marè abhâjâng saayat? Siap napa ta' siap? Pakajâ, ghulâ terro ngèdhing sè kajâ. Siap napa ta' siap ngajhi bân marè abhâjâng saayat? Siap? Empèyan sè ajâwâb siap, mon ta' ngajhi ètuntut budhân è akhèrat bi' ghulâ. Hara, sossa kabbhi. Mandhâr bisa'a ngajhi ghi, Bu'. Amin, Allahumma. Pon, sèttong. Arapa jhâ' nèngo' dhing dhibi' engko', Bu'? Mon dhing dhibi' apana polè karo congo', makè tegghu' arapa? Jhâm. Ghulâ sè nèngghu jhâm ghu ambu. Jhâ' kèng nèngghu jhârum matako' matè. Mangkana enjâ' aghuli jhârum dâ. Adhek-kedhegghân. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pon. "Waj'alhu lana imama." Ya Allah, padhâddhiyaghi Al-Qur'an ka imam kaulâ, imam kaulâ sè ètoro'. Quran yang kita baca bukan hanya dibaca, tetapi Quran yang bisa diikuti. Amin. Ca'èpon Al-Qur'an ghellâ', "Wa la tajassasu." Mon bi' Qur'an èpakon jhâ' nyarè kajhubâ'ânna rèng laèn, maka mon mangghi tatangghâ andi' kajhubâ'ân, ghân mangkèn ambu, ta' osa akandhâ kajhubâ'ânna tatangghâ. Siap napa ta' siap? Mas'ala kèng sampèyan bi' tatangghâ sè èkarasan, tèghâl. Ta' osa wet-ruwet, sè pentèng ghulâ bân sampèyan ajâgâ lèsan, ta' osa akandhâ kajhubâ'ânna orèng laèn. Mas'ala orèng laèn akandhâ kajhubâ'ânna ghulâ bân sampèyan, kassa urusanna orèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè pentèng ghulâ bân sampèyan ta' dhusa. Jelas? Mon masalah kèng, tapè tatangghâ jâ kao, la bâdâ'â bhâi tèghâl. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' kèra cocok kabbhi ka tatangghâ. Mangkana dhâbuna Imam Lukman Hakim ka pottrana, "Cong, kakè jâ jhâ' nyarè bhendher ka manossa, jhâ' ngarep ridhona manossa. Kakè makè alako apa bhâi, ta' kèra bâdâ cocok ka mon ka manossa. Ta' kèra bâdâ cocok, ta' bisa, Bu. Alako napa bhâi ta' kèra cocok mon ka manossa, bhendher?" Ta' kèra cocok. Ca'èpon Lukman Hakim, "Mon ta' parcajâ, Cong, jhâ' kakè jhâ' alako apa bhâi pagghun lopot." Ayo, mon ta' parcajâ. Lukman Hakim akhèrra pas ngala' jhârân para rabu. Samponna ngala' jhârân Imam Lukman Al-Hakim, ka'dinto pas pottrana èajhâk, "Mayu noro' engko'. Ongghâ kakè ka attas." Pottrana èpaongghâ, Lukman Hakim bapa'na nonton jhâlân ka bârâ'. Nèka bârâ'. Ka tèmor? Ka bârâ'. Lukman Hakim nèka nonton bapa'na. Bapa'na nonton, ana'na èpanompa'. Dâpa' ka bun bârâ' ètemmo orèng pas èkoca', "Huh, teppa' ka ana' pappa'na ta' kaè'," jâ. Pas ana'na klak-nyeklak è attas, bapa'na sè èpanonton, korang ajhâr ongghu. Ta' la sala, Cong. Toron kakè, Cong. Ko' sè ongghâ'â. Bapa'na ongghâ, ana'na sè nonton. Terros jhâlân ka bârâ'. Ètemmo orèng ghu ta' èkoca' polè. Mè' tèdhi bapa'na jâ nompa' bi'-dhibi'ân pas ana'na sè èpanonton. Sala polè, Cong, yâ. Ya' ongghâ dâ' enna', Cong. Bapa'na ongghâ, ana'na ongghâ, ètompa' èkaduwâi. Dâpa' ka embong lowar, jhâ', Bu'. Èkoca' bi' orèng, "Adâ' otekka ngara, èko. Jhâ' jhârân ngajhi ètompa' èkaduwâi, èko." Kalèro polè, Cong, èko. Toron bhâi, Cong. Toron. Bapa'na toron, ana'na toron, ètonton èkaduwâi. Dâpa' pertigaan lampu mèra Sampang. Èkoca' polè bi' orèng, "Eh, ghilâ ngara jiyâ, èko. Anèng ngèbâ jhârân, anèng ètonton." Ca'na Lukman Hakim, "Ta' la lopot polè, Cong. Ayo, Cong, nyarè perrèng pèkol bâjârân arè." Ta' bisa maghi dârâ mata ghârbâr teppang ka manossa. Sè pentèng ghulâ bân ajunan. "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." Sè pentèng la ajhâlân è lan-jhâlânna Allah. Masalah orèng bâdâ sè bâji', bâdâ sè lebur, kabbhi napa-napa ollè ghulâ bân sampèyan. Nabi Muhammad nèka bâdâ sè ta' senneng, para rabu. Bhender? Ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Sampèyan alakowa napa bhâkal orèng pagghun ta' kèra cocok, karna cocok ta' cocok bânnè tergantung lakona sampèyan, tapè tergantung atèna tatangghâ sè anilai. Mon tatangghâ teppa' ka sè bâji', makè la bhender sala kabbhi. Makana mangkèn bân kalowar dâri kanto upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Dâ' iyâ. Ta' osa. Maso' dâ' emma. Ta' osa. Ta' osa wet-ruwet, ta' osa wet-ruwet. Sè pentèng ghulâ bân ajunan jhâ' sampè' ajâgâ orèng laèn. Masalah orèng laèn aghâ'-jâghâ'ân ghulâ bân sampèyan torot. Tapè enjâ' mon tang tatangghâ rè kèng cè' cerrè'èng. Mon tatangghâna sampèyan cerrè', jhâ' kor rasanè. Tako' tatangghâna sè cerrè', kèng males cerrè'èng sampèyan ka tatangghâ. Tatangghâna sampèyan makè la cerrè', mon bi' sampèyan èlambâ'i, ambu sè cerrè' ro, Bu'. Sampèyan tatangghâna cerrè', coba bi' sampèyan lambâ'i, ghu ta' ambu sè cerrè'. Sampèyan tatangghâna cerrè', coba lagghu' aterrè ayam goreng. Pagghun cerrè', du malem aterrè bakso. Pagghun cerrè', tello malem aterrè rawon. Pagghun cerrè', pa' malem aterrè satè. Pagghun cerrè', lèma malem aterrè de-onde è dâlem essè'è mercon pètto'. Ma' lèya leddhu' colong sè cerrè' jiyâ. Pola bânnè orèng ap-sa'ap pola. Mon la pagghun èkèrèm pa' kalè pagghun cerrè'. Pon, dhâddhi siap noro' Al-Qur'an, siap napa ta' siap? Ca'èpon Al-Qur'an, "Wa la tajassasu," jhâ' ampo rè-sarèyan salana tatangghâ. Maka ghulâ bân ajunan jhâ' sampè' nyarè jhubâ'eng orèng. Mon mangghi jhubâ'eng tatangghâ jhâ' karasan, tahan jâ-kajâ. Karna ghulâ bân ajunan, mon sampè' akandhâ, maka bânnè coma tatangghâ sè andi' kajhubâ'ân, ghulâ bân sampèyan jhughân padâ andi' kajhubâ'ân, mandhâr bi' Allah padâ èsapora. Amin. Allahumma. Ca'èpon Al-Qur'an, ghulâ bân ajunan, "Wa la taqrabuz zina." Jhâ' sampè' ma'-semma' dâ' kalakowan zina. Nèka sè èlarang taqrabuz zina. Semma' ka zina nèka ta' ollè, para rabu. Semma' ka zina nèka ta' ollè. Napa-napa polè sampè' azina. Napa semma' ka zina? Apolong wâ'-duwâ'ân lakè' binè' sè bânnè mahromma. Neng-enneng è pat-tempat seppè tadâ' orèng lakè' binè' bânnè mahromma. Ghu'-tegghu'ân tanang bânnè mahromma. Nèka semma' ka zina nèka èlarang. Acar-pacaran nèka tamaso' semma' ka zina. Tè-ngatè sè andi' pottra sampèyan, jâgâ pottrana. Mangkèn lebbi osom HP rè, Bu'. Anè. Mon zaman lambâ', para rabu, zaman kona. Lambâ' nèka adâ' rèng cara-pacaran. Akabin nèka lambâ' napa ca'na rèng towa? Èngghi. Pola ca'na rèng towa cocok, cocok. Pola ca'na rèng towa beccè', beccè'. Adhu, mon mangkèn, para rabu, makè ca'na rèng towa cocok, mon ka ana'na ta' cocok, jhâ' paksa. Buru. Paghi' ngupload status, "Na'-kana' paraban mangkèn ta' padâ bân paraban lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'." Mon ma' terros polè, kan. Molè bhâi, mayu tako' coba. Aslina ghulâ andi' mala-malan anti ojhân nèko. Sapora-sapora, bânnè kèng sombong, ghulâ dhung-kadhung temmo enga' ghi. Ghulâ ri'-bâri' toman apidato è Sampang Kotta acara mantan ba'da maghrib. Ketika ghulâ ceramah, pas rèsè nga' nèka. Ghulâ pas enga' jhâ' andi' mal-amalan anti, pong tempona rèsè, èbâca bi' ghulâ. Sapora bânnè sombong, bânnè sombong. Pan marè èbâca, alhamdulillah, kalabân idinna Allah. Salajân terros pas èkèrèm bân lap-kèlap, Bu. Dâ'-adâ'âng rèsè', pas ojhân. Pas abhâreng bân kèlep patangkep yar, jendhâr, jendhâr. Èngghi kèlep, jendhâr. Ya kan kèlep, Bu, masa jendhâr deh ya. Kèlep. Ghulâ ghânèka pas ta' maca'an kèya. Tako' bocah po' matè ètèpor kèlep. Ngompah maso' YouTube. Kholil Yasin mati bernganga deh ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèghâl pasabbhâr, jhâ' rèng ojhân. Ghuru noro' jhâ' ta' noro' andi' ojhân nèka, Bu. Insyaallah kalabân ojhân nèka. Ca'è ghighiri dhi dâjâ la. Bagi dua. Terus masalah buat gue. Emang gua pikirin. Sorry ye. Lu, lu, gua, gua. Sampèyan ta' ngèdhing kaulâ sè ruwet, ta'. Sè penting engko' ngèdhing marèn. Kèng kaulâ biyasana mon la marè. Mon la marè acaramah, kaulâ nèka lekkas ngèdhing karna Mon la marè ceramah nèka kaulâ lesso, Bu. Jhâ' mangkat molè ghellâ' ghi' lagghu kaulâ, Bu. Apoter. Ghellâ' pagi kaulâ ceramah pertama nèka daerah ka Rampenang maso'. Dâri Rampenang abâli ka Tanjung Bumi ka bârâ' polè. Pas ngallè ka tèmor, pas ka bârâ' polè. Ontongnga lakè', jhâ' binè' arèmbi ko, Bu. La, la, tèdung nè'-kènè' la. La, la, tèdung. Ah, tèdung. Kakè tèdung jâ la. Maè bukka' sarong kakè jâ. Eh, jhâ' patao ka engko' andi' kèya ko', Cong. Eh, tèdung la. La, tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon lambâ' para rabu torè, mon lambâ' nèka pertama kali memang nggak ada pacaran sama sekali. Marè nèka bâdâ car-pacaran tapè rat-soradhân zaman kona ghi, sorat-sorat karo nèka lo' amon-temmon karo soradhân. Satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya? Dâ' iyâ, no? Mon tèra'-tèra' kaca, mon celleng-celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè. Dâ' iyâ, lambâ'. È budina pa èberri' bâcaan, 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat, surat ini harus. Nah, apal kabbhi, rè? Berarti tersangka kabbhi sè bâdâ tengah. Nèka makè, sorat tapane bâgi pas èmènnya'è ghâllu sepalding, sepalding, ro. Mandom. Zaman kon. Nèka bânnè èbâgi dhibi' lambâ' nè. Bâdâ tokang maghina. Dhâddhi makè car-pacaran asoradhân lo' amon-temmon. Sè maghi sorat ta? Bâdâ bu'-embu'na, ro. Bu'-embu'an, apa? Iyâ. Heeh, iyâ. Bu' ma' jomblang, nya. Èngghi, bu'-embu'an, bâdâ bu'-embu'an, nya. Alhamdulillah, car-pacaran 2 taon, ghu dhâddhi bân pacar, jhâ' ngabin bu'-embu'na, jhâ'. Ngajhi, ya. Langsung tokang, jhâ' jiyâ sè kerasan bi' kogi pun. Laguna lagu Ida Laila, ro lambâ'. Tangan dan bibir memang sungguh terlalu. Sadhâjâ, ro. Laguna ngangghuy tip, tip ngangghuy kaset, pan sèttong lagu. Marè èpoter terro èpoter polè, pamaso' ghâlem sarong, ro, Bu. Yèndr dâjâ. Allah. Ngangghuy baterè. Lebur mon baterèna tadâ' setruma, makè tip apa monyè gendruwo. Kapan baterèna lo' kowat, ro? Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas ta' kowat baterena. Bila hujan turun tergugah. Bâdâ ngacara mapaè grâmma andi' bâbâ dâ' iyâ. Dâ' iyâ. Foto lambâ'. Èlem sorat bâri'in foto lambâ'. Arè mon afoto polè bâri'in ghu' kembhâng dâ' iyâ. Ngangghuy Fuji. Fuji film nèka lambâ' mon afoto mangkèn mon terro taowa ollèna nangghing dântè' sabulân. Nangghing patadâ' ghâllu pas nangghing cuci samènggu sampang. Karè atè' dântè' abit ollèna kobong. Allah. Mè' mellas. Mon mangkèn afoto mangkèn ollèna mangkèn kèya rè, Bu. Sudah ada selfie, bahkan bâdâ filterra, makè celleng pas potè. Allah, napa-napa polè orèng laèn bân tatangghâ, jhâ' orèng dhibi' ngejjhit, "Eh, mè' potè engko'." Yâ potè bi' filter jiyâ. Afoto mangkèn. Ma, molè, Ma. Molè. Tapè lambâ' ghi' bhâghus mangkèn, ya Allah, bâdâna HP nèka. Tè-ngatè pottrana sampèyan. Mon andi' pottra binè' tè-ngatè. Lambâ' nèka èdhâbuwâghi, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon ana' binè' jhân ta' war-kalowar dâri kamar, tandhâna kana' binè' bhâghus. Mangkèn, mon ana' sampèyan ta' war-kalowar dâri kamar, ada dua kemungkinan. Mon ta' nge-live, video call. Mon ta' video call, nge-live. "Halo, guys, jangan lupa tap-tap layar, ya." Hah? Sampèyan nèko. Dimma ko' toman mènta tap-tap layar, Ka'? Ha. Ghulâ pola nge-live, nge-live bân Kè Musleh, nge-live bân Kè Abu Nawas, lo' toman. "Halo, satu topi saya kena." Tupi-tupi ini. Ambu ghulâ nge-live. Insaf ghulâ mangkèn ana' baik-baik. Lambâ' nèka car-pacaran maksiat. Nèka nangghing atemmo. Mangkèn ta' osa atemmo, Bu', mangkèn. Video call nè mangkèn. Makè sè lakè' bâdâ è Jakarta, sè binè' bâdâ è Nong Maddhâ. Amon temmon mowa makè jhâu. Bhender. Bisa amon temmon mowa mangkèn, makè jhâu. Arapa kakè, Mat? Kan la onèng, la molè kèna. Hah? Iyâ kan la onèng, la molè kèna. Pon, mangkana sènga' jâgâ pottra-pottrana mandhâr salamet dâteng ghi, Bu'. Jâgâ, marèngès mangkèn nèka para rabu, marèngès. Zaman lambâ' pon telponan nèka para rabu. Nèka makè la pon telponan lakè' binè' taon 2004, HP pertama kali ombâr, nèka lambâ' adântè' kol 12 malem sè nelponna. Gratis, ro. Kapan kadhung nelpon, pas ta' endâ' ambu. "Matikan HP-nya ya, gak mau." "Eh, aku mau tidur." "Kamu yang matiin." "Kamu." "Ih, gak mau." Jhâ' acerrèng grupna kakè sampo dâ' iyâ. Ya sudah, kita matikan sama-sama. Ayo, satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin, ya kok. Arè, grup pengalaman kabbhi. Mè' ghâliyâ ngèdingngaghi kok. Oh, sampèyan, sampèyan. Enjâ' ngèding berta kok, Ka'. Jhâ' sa'-kasa' bânnya' orèng. Ngangghuy headset, ro, Bu. Mèkka sè bâ' dinang, rè. Padâ bâten, "Gak usah dimatiin. Aku mau tidur." "Gak apa-apa, biar kudengar nafasmu." Kan dâ' iyâ monyèna lambâ'. Allah. Nelpon lè satengnga jam lambâ', baterè ta' kowat. Cennot, cennot, baterèna potè, ro, tebbel baterèna. Cennot, terpaksa nelpon sambi nyecas. Ollè satengnga jhâm, pas malembung è budi bâto. Arè, lambâ'. Lambâ' rè mon car-pacaran sè ngandung HP-na, Bu. Mangkèn rè, sudah pakai baterai tanam, nggak ada baterainya. Car-pacaran pun tilpunan. HP-na. Mè' ngartè kakè, Bu? Oh, iyâ, cara madâ' iyâ bhâi kok. Apa bân? Bombal. Oh, padâ ta' bârâs bân sè ceramah mon. Pon. Mandhâr Qur'an dhâddhi lan-jhâlânna rahmat, amin. Qur'an mandhâr ètoro'a, amin. Bân dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Kaulâ ella sajjhâm, yu. Apa? India. Oh, mènta lagu India. Yo. La, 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 la. La, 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 la. Yalla. Apa? Sumina. Ya, dânna tokoto. Ta' langkong bi' Sumina, ma', Bu. Nyenggu tadâ' ghi' ko'. Dhâddhi sè terkenal laguna Sumina rèya berarti. Bisa, Pak? Polaè ka mantu, mayu. Pon, saka'dinto. Kènga'è sanaos sampèyan ghâjâ' sè èpadâpa' dhâr bâdâ'â manfaatta ghi. Dhâr dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Dhâr dhâddhi lan-jhâlân tekka hajhât. Mandhâr ghulâ bân ajunan sareng Allah ta' coma apolong è dhunnya, tapè apolong sampè' ka akhèrat. Anu, ghulâ nèka è Bhângkalan, Bu', bâdâ sèttong tempat tadâ' masjiddhâ. Dhâddhi dhân ghulâ nèka abângon masjid è tempat sè tadâ' masjiddhâ nèka. Nèka ampon kèngèng sabulân pembangunan. Karna ghulâ ngatèla rè'-narè' rèng Jum'at jhâuwâ dhârâ ta' tèghâ. Mangkana ghulâ setiap pangajiân, pola bâdâ kasokan nyombhâng majhâlân kardus, ta' napa ghi. Kaniyat ghâbây sadhâkana rèng seppona ajunan, dhâggi' sombhângngaghi ka masjid sè tempona èbângon mangkèn nèka, Bu'. Pola bâdâ kardus otabâ plastik, nyo'on tolong pajhâlânnaghi. Torè. Nah, sè ngoca' sakè' ghi' ta' masang rèya. Napa? Ah, cè' karowa sarongan ko', Ka'. Sarong èbukka'. La ta' osa amal la burung la ko', ya. Plastik padâ, plastik padâ. Makè tadâ' anu, plastik padâ. Plastik padâ. Plastik, plastik, plastik. Plastik lo, apa plastik? Torè, attas sakala', èkatenna errep, 2000-na panganyol, mayu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Minta tolong ibu di plastik pajhâlânnaghi, Bu'. Sallallahu ala Ibu di, minta tolong pajhâlânnaghi plastik. Sallallahu, ghi, pajhâlânnaghi. Ma' lè lekkas marè. Dinna' polè plastik, ta' tolong. Pola bâdâ sè neggu' plastik. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Di atas, di atas. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Asareng bâkajâ. Ya habibi, ya. Terros bâkajâ. Ya aru.